Amigos, buenas tardes, nos encontramos nuevamente aquí con la pandilla. Hola. Vamos a grabar un nuevo video diferente, estamos muy emocionados porque el video se trata de contar historias de terror de aquí de la región. Vamos a tener a un invitado especial, estamos muy emocionados por eso, así es que quédese con nosotros y acompáñenos. Como ven amigos, está a punto de oscurecer, ya se metió el sol y ya la fogatita ya está ardiendo. En unos momentos vamos a hacer lo que es las salchichas. A ver, la alumbra la salchicha de tío. Ya se quemó. Es puro carbón. Pues bien amigos, comenzamos con las historias de horror. Dicen que una vez a mi hermano Michel, un payaso tenía, entonces dijeron que todos que le jalaba su oreja porque lo ocuparon en una tienda, y como era como títere, bueno, no sé cómo era títere o que si era títere, pero dice que le jalaba así sus orejas. Había una vez, era de chiquito y teníamos unas luces que parpadeaban si un humano pasaba o si se oía el ruido. Un día yo estaba acostado con mis papás, yo estaba despierto y yo me di cuenta cuando parpadeó y le dije a mis papás, papis, y también ellos precataron. Ya cabrón, hable bien. Cuando también se prendió la luz. Órale, entonces se prendieron las luces solas, ¿no? Sí. Órale pues. Gracias por la historia. ¡Bravo! Continuamos con Leonel. Otra vez mi papá fue a un baile y entonces iba caminando y vio a un perro negro grandote. Yo una vez siempre que me empezaba a dormir y como mi casa era de un piso y arriba escuchaban hartas canicas y cuando colamos todavía se escuchaban canicas y cadenas. ¿Y se han dejado de escuchar o se siguen escuchando? Se dejaron de escuchar de que mis hermanos se subieron para arriba. Órale. ¿Y te daba miedo? Sí, ¿Qué hacías? pues me dormía rápido. Ah, pues era el mejor método para que te durmieras rápido. Sí. Una vez me jalaron la pata. Te jalaron las patas. ¿Quién te jaló las patas? Pues no sé. Hola amigos, una vez allá en mi casa, y por lo que dice la gente, según que pasa una viejita, pero por lo que sabemos ya no se sabe nada de ella. Pues bien amigos, yo les voy a platicar la historia de La Llorona. Resulta que cuando yo tenía aproximadamente unos 10 años, una ocasión se escuchó abajo del puente el lamento como de una mujer. El lamento de una mujer, entonces yo le dije a mi papá, oye papá, se está escuchando a alguien llorar abajo del puente. Para lo que él respondió que efectivamente, que abajo del puente habían escuchado ¡ah, la madre! ¡Ay! Pues bien amigos, como les decía, hoy estamos muy gustosos, muy felices porque tenemos un invitado especial y les presento, él es nuestro abuelito, Felipe Morales, que nos va a contar unas historias de su época. Otra vez venía yo por el camino, por la calle como a las 11 de la noche y me golpeó el nahual, sí, me aventó hasta allí y él ya se fue corriendo en un barbecho que ya habían barbechado y todo y allí se perdió
El animal ese me paré y todo y lo quise corretear, pero ya no fue posible. Él arrancó con él desgraciadamente. Esta historia fue. Otra historia cuando estuve trabajando por ahí de los Reyes de la Paz, en un rancho que se llamaba, todavía existe el rancho de San Isidro, con los señores aristas. Allí trabajaba yo. Y un día sábado estábamos acabando de cerrar un pedazo de barda que se había caído. Entonces sino que a las 12 del día sonó la fábrica de Ayocla a las 12 del día. Cuando sentí que se me clavó una luz, aquella luz grande, me alucinó, pero dije, qué lindo, me ayudó y caí a caballo en la barda. Y allá en un rincón vi una cera grande que estaba prendida así. Y me dijo, ahora muchacho, mi compañero, ¿qué te pasa, Felipe? ¿Qué te pasa? Digo, ven, súbete rápido, mira qué cosa allí está. Entonces agarra y se baja y ya no hubo nada. La suerte era para mí. Me decía que no, que rascara yo, porque allí estaba un tesoro enterrado. Pero yo francamente no quise, no me di valor. Todo. Trabajamos todo. Y oía yo el muerto, como chillaba, ¡wow! Y se quejaba. Y decía yo a mi papá, usted me está espantando. No, hijo, no, déjalo. Es el muerto. Pues mi papá trabajaba en el rancho de la Asunción de un español. Se llamaba Ramón Crespo. Entonces allí mi papá se iba a las 2 de la mañana a entrar a ordeñar las vacas. Cuando oí el ruido y vi un hombre grandote, todo de negro y me hacía las señas que me llamara yo, que me arrimara yo. Pero todo su pecho completamente le brillaba puro amarillo, pues era oro. En aquel tiempo yo ni sabía que era oro, todo su pecho así. Y yo, ¿qué dije? Ay, Virgen de Guadalupe, acompáñame. Y él me decía con su cabeza que no mentara yo a Dios. Yo dije, no. Dije, me da mi almohada, mi cabeza. Y cuando vi, ya no apareció. Y luego poco rato allá oía yo los perros que huyaban allá afuera, en un rancho de la Asunción. De vuelta, aquí en Santa Mamosigo hay una hacienda que se llama San Jerónimo Tepósila. Ahora todavía existe. Y estaba yo chamaco. Allí vi un montón de víbora, pero grandota, con su cabezota grandota. Y nos correteó yo un muchacho, un amigo, compañero, mi amigo. Y decía que también era dinero. Era yo dinero que fuera yo a sacarme todo. No, yo no quise. En ese rancho, en esa hacienda, trabajaron 2 tíos míos. Y un tío mío le dijo que se llamaba Filiberto, de la hacienda decía, entre sueños le dijo Leonardo, Pablo, quítate de pobre. Allá en el gavillero de tal lugar tengo enterrado barriles de dinero, sácalos y se reparten tú, tu hermano. O sea, los más consentidos que fueron chiquillos conmigo trabajando. Y sí, mi tío llevó su yerno. Mi tío llevó su yerno y su pico y su pala, quiso rascar y tumbar allí. Sí estaban allí los barriles, pero todo se volvió ceniza. Pura ceniza se volvió. Entonces ya le platicó a mis tíos, mi otro tío, pero ¿para qué? Semejante llevaste compañía, si nomás era para ti. Tú hubieras sacado el dinero, tú nomás. Dice, no, yo no dinero. Dice, ya no se le volvió a decir. Cuidaba allá donde me espantaba yo el animal ese. Había un horno que hacían tabiques. Entonces de allí cuidaba mis tíos
becerros, borregos, todo por allí. Y se subieron allá arriba de ese horno que ya estaba olvidado, ya no trabajaba. Y vi un animalote y dice, eso le dije, tío. 7 cabezas tenía ese animal, 7 cabezas, todo, entonces y dicen, ¿está muerto? No, un tío mío agarra y le echa tantita tierra así encima y mueve todas sus cabezas el animal. Y arranca a correr mi tío a gritarle al patrón, patrón, venga se va a comer los borregos este animal. ¿A dónde está Leonardo? Allí está, ya viene, ya no apareció nada de víbora. Era dinero, le dijo, tonto Pablo y Leonardo, la suerte era para ti, pero lo vas a aprovechar, vas a ver. Ya no volvieron a ir a trabajar ustedes, pues se espantaron Oh, muy bien. Todo. Ya. Pues bien, abuelito, nosotros le agradecemos bastante por estas historias. Un aplauso, por favor, para abuelito. ¡Bravo! Gracias por sus historias, abuelito. Bueno, Queremos, abuelito. Pues bien, amigos, aquí nos despedimos. Y hasta la próxima. No se les olvide dar like y suscribirse. No olvides suscribirte. O algo malo saldrá bajo tu cama esta noche.